Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам, Ибрагим кӕй хъӕлӕсӕй сдзырдта, уыцы адӕймаджы, Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры актер Уаниты Валерий. Валерий, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Бузныг, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Радзур ма нын, дӕхӕдӕг фыццаг хатт кӕд федтай киноныв? Киноныв фыццаг хатт федтон, ӕрмӕ саби куы уыдтӕн, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иу авд-аст азы мыл куы цыди, уӕд. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг ныххызти. Ӕнхъӕл дӕр никуы уыдтӕн ӕмӕ мын искуы ахӕм фадат уыдзӕнис, цӕмӕй дзы, цӕмӕй йӕм хӕстӕгдӕр банкъарон, цӕмӕй хӕстӕгдӕр. Киноныв фыццаг хатт куы федтай, уӕд фылдӕр чи фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ, кӕцы хъайтар айста дӕ зӕрдӕ? Зӕрдӕмӕ Ибрагим. Диссаг у, фӕлӕ Ибрагим. Ерман ын радзур, куыстытӕ кӕд райдыдтой мӕ куыд цыдысты? Куыстытӕ райдыдтой июлы астӕу. Уыди дзы зындзинӕдтӕ дӕр, фӕлӕ куыст, ӕвӕццӕгӕн, цымыдисаг куы уа, уӕд зындзинӕдтӕ дыккаг бынатмӕ ахизынц. Уымӕ гӕсгӕ хорз цыди куыст, архайдтам нӕ бон куыд у, афтӕ. Мӕнӕн басусӕг кӕн, Фатимӕ Дзамболат хъӕлӕстӕй, кӕй хъӕлӕстӕй дзурдзысты Фатимӕ ӕмӕ Дзамболат? Дзамболат дзурдзӕни Ирыстоны адӕмон артист Ӕлбегаты Аланы хъӕлӕсӕй, ирон театры актер. Фатимӕ та ӕрыгон ӕмӕ курдиатджын актрисӕ Берозты Алинӕйы хъӕлӕсӕй. Радзур ма нын, куыстытӕ куыд цыдысты, хъӕлӕс ныффыссыны домӕнтӕ цавӕртӕ уыдысты? Се ппӕты стырдӕр зындзинад уыди ой ӕмӕ сурӕтыл ӕндӕр адӕймаг архайдта. Чи зоны йыл нӕхӕдӕг куы архайдтаиккам нӕ сурӕттыл, уӕд нын гыццыл ӕнцондӕр уыдаид, фӕлӕ ам хъуыдис актер сурӕтыл цы актер бакуыста, уый интонацитӕм бахауын, уый темпераментмӕ, уый ӕнкъарӕнтӕ, цӕмӕй хъуамӕ мах дӕр банкъарӕм. Мӕ уымӕй уыди гыццыл зынгомау, фӕлӕ афтӕ уыди мӕ иу ӕртӕ хъуыдиады. Мӕ нын иу нӕхъӕн бон не сфаг и, цӕмӕй йӕ ныффыссӕм, уый. Нӕ хъӕлӕсыуагыл та немӕ тынг хорз бакуыста Газайты Зоя, стыр бузныг ын зӕгъын. Афтӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ куыст рауад? Ну, рауад, нӕ рауад, уый, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ йын телевизормӕ чи кӕсы, уыдон саргъ кӕной. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвзӕр нӕ рауади. Режиссеры куыст цавӕр уыди? Режиссеры куыст уыди уый, цӕмӕй нын, мӕнӕ ӕрдӕбон кӕй загътон, сурӕтыл цы актер архайдта, уый ӕнкъарӕнтӕм цӕмӕй хӕстӕгдӕр бацӕуӕм, уый нын номӕй нын ӕххуыс кодта режиссер. Фӕбӕлвырд ма нын кӕн, загътай, хъӕлӕстӕ куы фыстам, нӕ уӕд зындзинӕдтӕ, бӕлвырддӕр цавӕр зындзинӕдтимӕ бӕлдыстут? Зын у афтӕ, уымӕ, куыдӕй зӕгъон, цы актерыл куыста, уый ӕнкъарӕнтӕм, зындӕр уый уыди, ӕмӕ йын йе нкъарӕнтӕм бахауын. Цӕмӕй куы йӕм кӕсай, уӕд телевизоры цы ныв цӕуы ӕмӕ хъӕлӕс хъуамӕ кӕрӕдзийӕ ма хицӕн кӕной, фӕлӕ хъуамӕ цыма иуы афтӕ уа, цыма йӕ нӕхӕдӕг кодтам, афтӕ хъуамӕ зына. Мӕ уый уыди зынгомау. Куыд парахат кӕндзысты киноныв, ма нын басусӕг кӕн, кӕд равдисдзысты? Премьерӕ йын уыдзӕнис мӕнӕ цыппӕрдӕсӕм октябры ӕнхъӕлдӕн ирон театры. Се ппӕт дӕр хонын. Дӕр уый фӕстӕ куыд уыдзӕн, уый мӕхӕдӕг дӕр бӕлвырд нӕ зонын рӕстӕджы. Раздӕр бакастӕн, алы сурӕты хъӕлӕс дӕр фыстой хицӕнӕй, нӕ? Мӕ фылдӕр кӕимӕ хъуыд бакусын? Мӕ ма ӕз куы фыстон, уӕд иу ӕрмӕстдӕр сфыстон. Ома ӕз дзы уыдтӕн, иннӕтӕ афтӕ уыди ӕмӕ Ерожӕ ӕрӕмбырд кодтой кино, музыкалон фӕлгонц ӕм бафтыдтой. Ме мкӕсӕг куы кӕсай, уӕд афтӕ уыди ӕмӕ афтӕ адӕймагмӕ афтӕ касти ӕмӕ хорз у иу ран. Мӕ афтӕ уыди ӕмӕ йӕ ногӕй ныффыссын хъуыдис. Дӕумӕ гӕсгӕ зын куыд у, зындӕр куыд у ирон театры сценӕйы архайын ӕви фӕскадр уӕвын ӕмӕ хъӕлӕс фыссын? Ну, мӕнӕн зындӕр у фӕскадр уӕвын ӕмӕ хъӕлӕс фыссын. Мӕ, куы зӕгъын, театры сурӕтыл сурӕт скӕнынмӕ дын ис уӕддӕр рӕстӕг дыууӕ-ӕртӕ мӕйы. Ам уыйбӕрц рӕстӕг нӕ уыди. Ам ахӕм бар нын нӕ уыди, цӕмӕй нӕхи сурӕт скӕнӕм ӕмӕ нӕхи куыд фӕнды, афтӕ равдисӕм. Ахӕм гӕнӕн нын нӕ уыди. Хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй цы актер ӕрыста, ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уый сурӕтмӕ бахауай, уый сурӕты бацӕуай. Куыстытӕ ӕмткӕй цас цыдысты? Мӕй, дыууӕ? Мӕй. Мӕй, мӕймӕ рдӕг афтӕ. Мӕймӕ рдӕг, нӕ? Бӕрнон адӕймаг чи уыд, ӕмткӕй куыстытыл чи бацархайдта, чи уыд? Сӕлбиты Аким. Стыр хъуыддаг сарӕзта, уымӕн ӕмӕ ныронг дӕр хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дзырдтаид Фатимӕ иронау, фӕлӕ, хъыгагӕн, афтӕ рауад, ме фесӕфтой. Басалбиты Аким бавдӕлди ме сдзурын кодта. Ме стыр бузныг уыд. Актерты чи взӕрста? Актерты дӕр Газайты Зоя, Сӕлбиты Аким, ну, дыууӕ, ӕвӕццӕгӕн, Альберт Абысалты. Къорд ӕрӕмбырд кӕнынмӕ цавӕр домӕнтӕ уыд? Ныр нӕ зонын, мӕнмӕ ӕрбадзырдтой, ну, ӕвзӕрст уыдис, ӕвзӕрст уыди мӕ бацыдтӕн, бирӕ адӕм дзы уыди. Уый гуыццыл афыстой хъӕлӕсмӕ, уый фӕстӕ ӕрбадзырдтой. Раст зӕгъын, ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, мӕм ӕрхаудзӕни Ибрагимы сурӕт уый, фӕлӕ афтӕ рауад. Эр, дӕуӕн куыд актерӕн театр цы нысан кӕны? Театр. Кӕд театры кой кӕнӕм, уӕд. Алцыдӕр. Афтӕ бӕлвырд мӕнӕ иу цыдӕр зӕгъон, нӕ зонын. Бон изӕрмӕ театр стӕм, афтӕ зӕгъӕнимӕ нӕ цардӕн йӕ фылдӕр, йӕ фылдӕр ӕмбис нӕ, фӕлӕ нӕ царды нӕхъӕнӕй дӕр зӕгъӕнимӕ театр ӕрвитӕм. Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилей ӕрхӕццӕ кӕны. Цавӕр мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕны ирон театр, уый тыххӕй дӕр ма нын радзур, цымыдисаг у. Ирон театр ис нӕм спектакль Фатимӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕвдыст ӕрцӕудзӕни. Ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтам литературон композици Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстады тыххӕй. Ме скъолаты парахат кӕнӕм сывӕллӕтты астӕу. Бӕхты театримӕ иумӕйагӕй Бӕхты театры вӕрынц спектакль Къоста. Уым дӕр иумӕйагӕй архайӕм. Ӕз дзы мӕхӕдӕг уым дӕр афтӕ Къостайы хъӕлӕс ныффыстон. Ерма дзы чидӕртӕ та архайгӕ дӕр кӕнынц. Ну, хъазгӕ мӕхӕдӕг нӕ кӕнын, фӕлӕ ну, мӕ хъӕлӕсӕй дзурдзӕн уый дӕр. Фӕлӕ ма дзы нӕ театры актертӕ бирӕтӕ архайынц иумӕйагӕй. Ома юбилеймӕ мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнынц? О, Нармӕ дӕр нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Уым та цы уыдзӕни радзурма? Уым дӕр композици, ӕвӕццӕгӕн, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕрмӕ афтӕ бӕлвырд нӕма у, куыд уыдзӕн, цы уыдзӕн. Фӕлӕ бирӕ адӕм, адӕм архайдзысты, нӕ? Ну, ныридӕгӕн цы композици, кӕд уый уа, уӕд уым архайы 10 адӕймаджы бӕрц. 10 адӕймаджы бӕрц. Бузныг, Валерий, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыд Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион драмон театры актер Уаниты Валерий.